Чӑваш Енре 24-мӗш хут спорт ташшисен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Раҫҫейри 14 регионтан килнӗ 300 ытла хӗрпе каччӑ республика Пуҫлӑхӗн кубокне илессишӗн тупӑшрӗ. Канмалли кунсенче 11 награда пуххине выляттарчӗҫ. Ӑмӑрту лапамне пирӗн пултарулӑх ушкӑнне ҫитсе курчӗ. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑмра пурӑнакан Юлия Петровна канмалли кунсенче мӗн пур ӗҫне пӑрахса юратнӑ мӑнукне хавхалантарма маунтинбайк аталанӑвӗн центрне шӑпах ҫавӑнта спорт уявӗ иртрӗ, васкаса ҫитрӗ. Денис Митрофанов та кукамӑшне куҫ пек кӗтнӗ иккен. Ҫывӑх ҫынсем ҫумра пулсан ҫӗнтерӳ ҫулне такӑрлатма ҫӑмӑлрах-ҫке. Ҫунат хушнӑн туйӑнать те саккӑрмӗш класра вӗренекен каччӑ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑк спортри, вӗренӳри ҫитӗнӳсене кура иртнӗ ҫулсенче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине илме те тивӗҫнӗ. Эпӗ паянхи куна питӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе мӑнук ташлать. Мӑнук саккӑрмӗш ҫул ӗнтӗ ҫак спортпа хӑйӗн ӗмӗтне ҫыхӑнтарчӗ. Напарници Полина ятлӑ. Вӗсене ман ӑнӑҫу сунас килет. Ҫак ӑмӑрту вӗсен тата пӗрре юлашки ан пултӑрччӗ, тата малалла та малалла вӗсен талпӑнмалла пултӑрччӗ. Чӑваш Республикин чысне вӗсене хӳтӗлемелле пултӑрччӗ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ ташӑҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пысӑк йышпа килнӗшӗн тав турӗ. Эсир вӗрентекенсем каланине шута илсе, пултарулӑхпа усӑ курса, ӑсталӑха туптаса паркет ҫине тухатӑр. Ҫапах та кунта чи малтан хӑвӑрпа хӑвӑр тупӑшатӑр. Ҫакна асра тытӑр, терӗ вӑл пурне те ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫу сунса. Ӑмӑртӑвӑн тӗп судйи Ольга Москалева та Чӑваш Ен ҫак илемлӗ спорт тупӑшӑвне йышӑнма лайӑх хатӗрленнине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли – ӑмӑртӑва тӗрӗс те тивӗҫлӗ хакласси пулнине палӑртрӗ. Тӗнче тата ҫӗршыв класлӑ тӳресене тӗрлӗ регионтан чӗннӗ. Чулхуларан килнӗ Алиса Сташкевичпа Егор Старцев вара Чӑваш Енри ташӑ лапамне тухиччен темиҫе хутчен хирӗҫсе те, туслашса та ӗлкӗрчӗҫ. Хальччен ҫӗршывӑн тӗрлӗ ӑмӑртӑвне хутшӑннӑ пулин те кашни тупӑшура хумханатпӑр теҫҫӗ. Алиса Шупашкара килме ятарласа илемлӗ хӗрлӗ кӗпе ҫӗлеттернӗ. Егор вара арҫын ачан ҫӳҫе якатса пуҫтарсан ҫителӗклӗ тет. Ташлама тухсан вӗсем тӳрех асамлӑх тӗнчине путрӗҫ тейӗн. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем виҫӗ енпе тупӑшрӗҫ. Латинла Америка, Европа ташшисене ташларӗҫ, тӗрлӗ енлӗ ташӑсен программине кӑтартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Сергей Емельянов.